MCA wa wodi ya Masinga Central, Joshua Kiilu Mwonga, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ũtongoinĩ wa President William Ruto, aiweta tayo silikalĩ nthũku vyũ ya kũsiĩwa vaa Kenya. Mwonga nĩwaumanĩa vanene kũawa kwa athũkũmi ma Ngai kũla kũminie na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, aiweta no ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩkovosya nthĩ kuma ũtongoinĩ ũyũ mwakanĩ wa 2027. Ben Wasau na ilivoti. MCA Mwonga ayĩweta we ta mũneeni wa ũw'o na mũkitĩi wa haki, nĩwamĩtũla mũtĩ silikalĩ ya katĩ kwĩsĩla ũtongoi wa President William Ruto, aimĩweta tayo silikalĩ nthũku vyũ ya kũsĩĩwa kwĩtha ũtongoinĩ. Kwĩna silikalĩ nthũku vyũ ĩtaĩle ĩmba yĩvo, ĩla ĩtongoiwe nĩ Ruto. Na Mwonga nũndũ ndew'ĩa easya this government come 2027, onthe na ala me nthĩnĩ wayo maĩle ĩka ata? Kũu nĩw'o mwasyo. Mwaĩtye ũngwasya. Mwaĩtye ũngwasya. Mwonga ayelekelya kyaa kyake nthĩnĩ wa ikw'ũ sya ene nthĩ kwa nzĩa ĩtekũeleeka, nĩwaumanĩa vanene kũawa kwa athembi elĩ ma ĩkanisa ya Katoleki, ũla ũminĩte na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Father, kĩndũ kĩla waneena nĩnakyonie na kĩnangwata. Nethwa athembi maitũ nĩmatonya ĩngwa ũmũnthĩ nũndũ wa mũsimamo wa mũndũ, kana matena security, no ithyĩ. No ithyĩ twĩva? Nĩmwĩw'a Father ũndũ waelesya, na aelesya nesa. Mũndũ ũnaĩ anamina kũondeiniwa nĩ kana ĩndĩ athi kĩwango kĩngĩ kya ũtavany'a ũvoo, ũmũnthĩ ndevo. Yuyu Mwonga eweta no ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo wa Musyoka ũkamina na kwovosya nthĩ ĩno kuma ũtongoinĩ mũthũku kwĩsĩla kula sya mwakanĩ wa 2027. Na ĩndĩ twavika 2027, tĩyosa Kalonzo wa Musyoka nĩ kana tũmũtw'ĩkĩthye mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Na nĩenda ũmwĩa andũ ala mũũnyw'a kyai namo maimwĩa Kalonzo, Kalonzo, nĩmo matatembeete, nyie nĩnĩtembeete, na mbaĩ ila ingĩ nĩsyĩtĩkĩlile Kalonzo. Nakyo ĩndĩ kĩtĩ kĩyĩũngamaw'a nĩ mĩi. Ve kĩtĩ kĩũngamaa kĩte mĩi. Twavika 2027, nake Kalonzo nũkwenda ũvunganĩw'a na mũndũ, mũndũ wĩ na mavũi, mũndũ ũmũtetea. Na katĩ wa andũ asu mwĩthwa mũisisya, kwĩana ũndũ ngwĩw'a, Mwonga nũtonya ĩmũvo. Na nũinyu tyo mũiw'a no nĩtetee mũsumbĩ akuo. Kana tyo w'o? Mavũi asu nĩ namo ti ũtetea mũndũ. Nye Nzioki ndinasya ngeetya. Nũtangaasĩte. Nye nĩendee na ũthũkũma andũ ma Masinga Central. Na come 2027, ivĩla syonthe ikenda syĩmbũkĩlĩle. Kya Steve kĩkookĩlĩlwa, kya Mwonga kĩkookĩlĩlwa, kya Mwanjo kĩkookĩlĩlwa, kya Kamene kĩkookĩlĩlwa, kya Kavindu kĩkookĩlĩlwa, kya Ruto kĩkekala. Na by the way, nye vai kĩvĩla ndetya. Kĩla ndetya no kya women representative. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.